Mata amene ali ndi zaka 18 kulekeza 35 amenewo ndi achinyamata amene ndithu ndi Triephornia Mpinganjira ndi bungwe lawo limene ndithu amathandiza anthu amene ndithu ali ndi kuthekera koma mwina akusowekera zina ndi zina monga ndalama kuti zathandize pa business yawo kapena pa zimene akuchita pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndiye poyambirira miyezi ingapo yapitayo ndithu anthu 4 analandira ma 1 million kwacha kudzera ndithu mu ntchito imene akuti kuthandiza omwe alibe kuthekera kupita patsogolo. Ndiye anthu 4 analandira kale. Patsiku la lero paliso anthu ena amene ndithu akhale akulandira ndalama zimenezi kuti athandizike pa mabizinesi awo amene afuna ayambe kapena ndithu zina zimene afuna agwire ntchito kuti moyo wawo tsiku ndi tsiku uzipita patsogolo. Ndiye zokambira amakamaka mwambowu watsala pang'ono kuyamba ndithu pakadali pano amene akuyankhula ndi amene akuyendetsa mwambowu kungotiuza mmene mwambowu utakhalire. Ndiye takhani pomwepo chifukwa kukhale kuchitika zinthu zambiri ndithu kuno tione kuti amene apatsidwe amene achita mpata ndithu makamaka amene achita mwayi kuti apatsidwenso ndalama zoyambira business ngati zimenezi ndi ndani komanso ndochokera kuti. Ndiye pakadali pano tipereke kwa amene akuyendetsa mwambowu kuti timve zambiri pa tsiku limeneli kuti kodi amene alandire ndalama za lero ngochokera kuti komanso apata ndalama zingati. Ndilemekeze Honorable Kantukule Vera Kantukule Minister komanso mbali ya kubanja kwa mai Triephornia. Ndionenso Isaac Katopola amene mwabwera kuzayimirira boma tikanena wakanda Minister of Youth Sports koma pazovuta zina alephera kubwera. Ndiye tinangopemphabe kuti apesi mwina akhale azatizakhale nawo limodzi. Ndizindikirenso Mambo Napoleon Zombe. Mambo Napoleon Zombe ndikukhulupirira tonse tikwadziwa. Tikamati m'Malawi muno muli anthu a business komanso othandiza kwambiri anthu osiyanasiyana pa zinthu zawo. Sitinganene kuti nkhaniyo yatha tisanatchule Mambo Napoleon Zombe. Ndifuna ndikuthokozeni mwapadera kuti mwasiya zinthu zanu zonse zimene zimakukhalisani bize kuyendesa mabizinesi kuti muzakhale ndi mai Triephornia Mpinganjira. Choyamba ndikuthokozani chifukwa chakuzichepetsa kwanu komanso mwapangitsa mwambo umenewu kuti uoneke kuti yayi ndi mwambo wapamwamba ndithu. Kubwera kwanu kwasintha zonse. Mulungu akudalitseni. Ndionenso Bambo wapona kita a lawyer timati counsel. I'm sure soon you'll be seeing your counsel without controversy. Tukwaziwa Bambo wapona kita na amene mmatsatira za malamulo m'Malawi muno ndithu. Bambo wapona kita mukwaziwa ndi mmodzi wa amapanga za malamulo za ku coaches amene amadziwika kwambiri, leading counsel. Amene Napoleon Zombe wapona kita abwera kuti ayankhule ndi achezi ndi anyamata ndaseka athu amene akulandira ndalama za project lero. Palinso mwina ndikatero ndikuyimiseni Bambo Napoleon Zombe imana akuoneni anthu. First Bambo mukumbukira president anapita akatsegulira zina zake ukweti mpaka na man made lake. Ndi ulendo tu. Awapona kita ndaimani. Kenako Mr. Mayami Konkoloma imani. Amene ali ndi company yotchedwa Imosis. Zinthu zawo
amasuka nono mungazimve fakalefe zimatufuta kuzimvesesa ndi za digital mazi aja mwina kuwapangisa kuti aziyenda speed yakuti olo kutenga mankhwala ujeni kusakanizira machine chani ndiye wamapanga zimene zikhala zimene za digitals amaziziwa kwambiri kampani yawo Imosis. Tathokozanso kuti masiyazani zonse ku Blantyre nakunani kwa airport sinafuna kukuvutisani dzulo kuchileka mukakwera ndege. Tathokoza kuti mabwera muli nafe pompano. Akatopola mwaona anduna sitichita sindingayimise fandi nduna timayenera kuapasa ulemu wawo komanso mukwaziwa kwambiri. Ine ndangobwera kuti ndizaperekeze Madam Triephornia, my wife. I also want to welcome my partners, Madam Triephornia. Can you stand, please? Amene wao ata mva kuti pali program imene iyi anatenganso anachita contribute 2 million kwacha kuti anthu ena awiri aonjezerekepo ndi nthawi yake ayankhula mwaona akuyankhula. You can sit. Ineyo ndakhala ndochita follow program imeneyi sinalibe nawo mbali amapanga zawo madam waza zimene zama business zachani ndimankhala ngati mwina akandifunsa kupanga advice koma naona last week mene anazunzikira kuti asankhe anthu 16 amene anatsala 18 16 amene anatsala plus 2 18 never chisoni chifukwa list ya anthu ndi 100 chakuti 1000 190 chani 192 197,000 ndi anthu amene anapanga apply. Of course pamapezeka kuti ena mwina anapanga apply 30 times pali wina wake wapanga apply haba 2 yes wina anapanga apply 207 times and ndizija zoti za serious ndithu ndiye pali ena mwina anapanga kawiri katatu koma in total 197,000 ndi pamene ndinanena kuti mwanji ndingomoti mpange 16 ndikonjezera nakhale 32 ndiye ndinawonjezera kuti mwina mwake zingachepe koma you can see kuti pali kufunika kuti pakanapezeka njira zothandizira achinyamata zikanakhala bwino komanso achinyamata kusakhulupirika mwina ndifa cha anthu ambiri samayika ndalama kwa achinyamata. So panopa ndimangofuna kukulandirani nonse program pano itha kuyamba azodi ake mutha kubwera kuzapitiriza ndi ankhulanso kumapeto kungokuthokozani koma lero program imene ili ndi ayeni yake Madam Triephornia Mpinganjira zikomo kwambiri. Just a word in English for our partners. We would like to thank you, Mrs. Triephornia Mpinganjira would like to thank you very much for the kind gesture you have done. You are the only ones who came forward to help her. As I said in my Chichewa speech, 197,000 applicants. And so that's why it was thought, let's just do one final presentation at the end instead of doing one every fortnight. It was becoming stressful. But anyway, thank you very much. When the time comes, you are going to speak and introduce yourselves and your business. But once again, congratulations to the winners. Thank you. yankhula mawu no ndiponso zikomo kwambiri Mai Triephornia po konza njira ya achinyamata mawu muno omwe ali ndi maloto osiyana-siyana komano pena chimangovutira ndi mpamba chifukwa kuti apa tinaona kuti munanena kuti si kuti munthu yoyenera kukhala ali ndi business kale koma ologanizo lonena kuti ya intakhala ndi mpamba ndipo zochita zinthu zotere ndiye pamene pamwatukula miyoyo ya anthu ambirimbiri ndiye pakadai pano tukhulupirira mwinaso ena mwa inu mayang'anayang'ana kuti kodi inu malo ano akukongola koma bwanji matebulo ena akukhala ngati kuti anthu sanakhalepo anthuwo aini wake amalo amenewo alipo.
zona zake ndi zimene zozo ndipo posayidwa patikhala tikuwayitana anthu amenewa kuti alowe mchipinda chino kuti tiadziwe kuti ndi ati amalawi anzathu amene achitika mwayi olandira 1 million kwacha kuti akachite mabizinesi osiyanasiyana. Ena kumafunsa kuti anzathuwa kuti anasamba potani kuti afike poti apeze mwayi umenewu. Of course imene amanenera mucha zinthu zake zinali za ndondomeko ndithu, munthu umayenera kuti upange apply kapena upemphe, ndipo popemphapo panali zinthu zingapo zimene amaunikira. Uonetse kuti uli ndi maganizo a business imene ukufuna kuchita, business yomveka bwino ndithu kuti iyi ndi business yotheka yoti munthu akhoza kuyichita, komanso umboni oti iwe uli ndi zaka zingati, komanso uonetse kuti ndiwe nzika ya ku Malawi. Enafe zaka zathu zinajama pa 16 kapena pa 20. 5 years later udakali 20 years. 7 years later udakali 20 years. Koma papa wafunika utupereke umboni wa zaka zako zenizeni osati zimene zijatimangochula zija yayi. So pafunika kuti munthu uonetse umboni umenewo, komanso uonetse kuti business iyo umaidziwa kuti ukhoza kayendetsa choncho. Ifa kulipo ngone kuti ndipatseni 1 million kwacha ndofuna ndikachite business full stop. No, that's not enough. Koma uonetse kuti kodi ukudziwa mmene business iyo imayendera. Sikuti amapereka kwa okhaokhawa amene akuchita kaye business ayi. Panalinso ena amene amangopereka maganizo awo kuti ineyo ndili ndi kuthekera uku ndipo ndikufuna nditalowa mu business iyi, masomphenya anga ndi otere, ndalama yo ikabwera ndidzayendetsa motere. Ndiye kuti akatero akaona kuti wayankhula za nzeru amampatsa ndithu 1 million kwacha. Komanso uonetse kuti business iyo uzikachitira kutiko malo ooneka bwinobwino amene ukachitira business imeneyo, komanso kuunikira kuti business iyo ingakule bwanji, chifukwa sikuti business iyo imene kuyamba ndi 1 million ndio ingoyima pa 1 million pomwepo ayi. Ikuyenera kuti business iyo izikula. Ndiye iwe ngati munthu amene kupanga apply umayenera kuti uonetse kuti business imeneyi masomphenya anga ndi awa, ndiyambira apa mu miyezi 6 ifika apa, mu chaka chimodzi ifika apa, ndipo ndikuona ngati business imeneyi ikula motere. Akaunika zonsezo chifukwa chake Mpinganjira amanena kuti ntchito sinali yamasewera ifo choti panali volumes and volumes of applications. Andikupanga screening kumaona kuti uya kuyankhula pazi ndi za nzeru kapena ayi, sinali chinthu chophweka yayi. Koma tithokoze kuti anthu amene wanapezeka tsopano. In fact, these are not the first people that are being awarded. Amene analandira koso alimo muno. Omwe analandirapo kale alimo muno ndithu, ndiye tipempha kuti muyimirire kuti akuoneniko ena amene sanakuoneni. Oyamba anali Chikondi Kamwendo kuchokera ku Nsanje. Wevani tikuoneni Chikondi ndi ameneyo ndithu. Francisco Mbota aliponso amene anali wachiwiri kulandira. Takulandirani lero. Faith Mbwana kuchokera ku Biwi kulilongwe, ndi Davis Lungu ku Blantyre ku Zingwangwa. Takulandirani. Pamene alipo ndi 4 million kwacha imeneyo plus chifukwa anayamba kale kuichita multiply ndalama imene ndi mabusiness awo osiyanasiyana. Pakadali pano tifuna noti kumane ndi achinyamata 30 amene akhala akudikira bisala pena pake komano afuna adzivumbulutse. Pano ndi nthawi yawo kuti tikumane nawo. 500 ndikuti ndi ziweto zosiyanasiyana, munthu une ndili ndana mu njira zosiyanasiyana kuti tiwathandizenso amalawi anzathu amene tikunyadira lero kuti alandira ma 1 million kwacha tikuyankhula pano. Ruth. Ntchito yayikulu kwambiri imeneyi kutukula miyoyo ya achinyamata, koma osati kungotukula moyo wa munthu pongompatsa china chake yayi, koma iye ali ndi lotolo kulipatsira fertile ground and actually watering the dream itself. Ndiye tithokoze ndithu anzathu amenewa, komanso pano mmene ananenera kale kumayambiriro Dr. Thomson kuti timva kuchokera kwa ena mwa iwo amene anathandizira pa ntchito imeneyi. So please welcome to the stage mwaombera mmanja ndithu kuwalandira ndi kuwathokoza ifo cha partnership yomwe anapereka during this time for this project. Mmanja mwawo mwa the board chairperson of the National Youth Council, our guest of honor Dr. Napoleon Zombe, Dr. Mpinganjira, and our partner Dr. Triephornia Mpinganjira, all winners and all distinguished guests. Ladies and gentlemen, I, Hadi Al Ali, I stand here as a representative of Credible Investment Limited.
Credible Investment Limited is a tobacco manufacturing company. Tumakani ya masambai pozindikira kuti kwawo kumene amakhala kuli madzi ambiri ochokera mitsinje yosiyana-siyana ndipo atapeza ndalama akuzapititsa patsogolo ulimi wake wa ulimi. Kuchokera ku Mzuzu ndi Juma Banda ali ndi zaka 31. Juma Afiki Banda akufuna kuti achite business yopereka zakudya, kugulitsa, kuphika imene amati take away, ndipo akuti ayi kumene kuli makampani akulu akuti ineyo zikumandivuta makamaka kuti ndipeze ndalama zokwanira zoti ndigulire zida zofunikira kuti ndichitire business imeneyi, ndiye chonde ndithandizeni. Kuchokera ku Blantyre ndi Fatima Yunusu yemwe ali ndi zaka 27. Fatima Stefaya Yunusu amene akufuna kuti akhazikitse ndithu ka business kooneka bwino ka restaurant pamenepo pamene anakapatsa kale dzina kuti Shahada's Kitchen, ndipo kumene wafuna kuti anthu azikadya zakudya zokhetsa dovu kwambiri pa Jali Trading Center, kuti anthu azidziwa kuti kunja kuno kuli Fatima amadziwa kukazingira zakudya osati masewera kwa mavuto ndi ndalama. Ndiye chonde ndithandizeni ndikandalama kuti ndikonze malo amene wa Shahada kuti anthu akamabwera azidziwa kuti tikapeza zakudya za halali komanso zokoma kwambiri. Anthu amenewa ndi anthu athu amene akulandira 1 million afikano onse 30, or shall I say now onse 34 alino mchipinda chino. Ndipo pakadali pano tifuna tipange zojambulitsa. Tifuna kuti anthu amene wandithu ajambulitsa chithunzi chifukwa this is a great moment in their lives and obviously in our lives because we wish them well. Ndiye ndifuna nditane anthu onse 30 tinatchula aja kuti abwere kutsogolo kuno, kenako nditana akuluakulu awa kuti abwere adzajambulitse nawo chithunzi. Patakali pano tamabwerani kutsogolo kuno achinyamata inu, ndipempha chithunzi ndi achinyamata amene alandira ma 1 million kwacha amenewa azathu amene mukulongosola za zithunzi muthandiza kupanga arrange akuluakulu akafika kutsogoloku kuti akhale motere. Moyo ndi ulendo kutali taenda limo ikudziwa ukadziwa kuti idzakwana nthawi idzaenda njira zosiyana. Malia naimba nyimbo utontole. Malia ndili nawe usaiwale. Malia naimba nyimbo utontole. Malia ndili nawe usaiwale. Njila watengayo dziwa ili mtengo ulendo wayambawo uvale zilimbe vale zilimbe na malenga zakudalitsa ndi mphamvu chondo samangike mwana wane dziwa ndiwe mfulu. You can be whoever you want, pagulu usichepete. Tiwa ulikungondo, ngondo uimalize. As I am singing this song, ndilipambali po Maria. Chonde umwetulile, usiye kulila Maria. Malia, naimba nyimbo utontole. Malia, ndili nawe usaiwale. Malia, naimba nyimbo utontole. Malia, ndili nawe usaiwale. Maria, Maria,
Maria Maria oh msamaleni achibale msamaleni ngati wanu mkuzeni kudziko mtetezeni oh mpuzitseni achibale mpuzitseni ngati wanu mkondeni mtetezeni Maria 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 ngukutema chomeni Maria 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 nawakuita www.azukulu.com 3, 2, 1 tenayo kupita patsogolo ndema uno ndithu zinthu zikuyenda mwina mwaona kale kuti mayina ambiri amene tanena ndi anthu otachokera malo osiyanasiyana kuno ku Malawi ndeno just a bit of a breakdown 43% ndi ma applicants ochokera ku Poto Southern region and 39% ochokera, that's the central region 43%, 39% southern region and northern region 6.3%. Anthu ndithu analembera chifonena kuti ali ndi kuthekera ndithu koma chinangovuta ndi mpamba koma mauno mpambawo aupeza. Ndiye pakadali pano tinaona kale athu amene anafika komano tufuna notimve kuchokera kwa mmodzi mwa iwo amene ayankhule on behalf of the recipients. Timva kuchokera kwa P. Ndikukhulupirira kuti tonse tili bwino, inenso ndili bwino. Ine dzina langa ndi Kupita kande kuchokera ku Neno mulimi imene muonera moja. Choyambirira ndi maulemu nthawi ndiyochepa kuti ngankulaso mochepa momo. Ulemu kwa Dr. Thomson Mpinganjira komanso Madam Thomson Mpinganjira ndalendo wonse amene mabwera muno. Ine malo mwa chinyamata anzanga tikuthokoza pa zimene matichitira. Ndikunena pano ndalama yalo wakale ilifone ndithu. Achinyamata anzanga ndine sitimembekezera kuti zimene kulandira nawo 1 million ndi pano kuchitira umboni pa zimene 1 million imene inandithandiza. Nikapanga business ene ndikupanga byati unawo business yogulisa chimanga nyemba ndi mapira. Pa business imene yo after kupeza ma profit sindikungoisunga kuti ingokhala ku bank yayi koma ndikuyipanga invest. Nagula ng'ombe yaine it was in June nagula ng'ombe yaine then July inabereka apart from ng'ombe nagulaso nkhuku abakha and pano patati mupite ku nyumba mukapeza kuti nasegula garden yaine kukumbisa chisime ndikuzala nyezi masamba ndi kabichi. Ndeno palero ndifuna kulimbikisa anzanga amene mukulandira nawo 1 million lero kuti ndalama itendi igwise ntchito moyenerera. Ndikuza kuti business imakhala ma pressures enake komano choyenera kuchita tikungoyenera kuti tipange focus pa zimene ife tatani tinalonjeza kuti tipanga. Yeah, zabwino zonse siko. You already know. Zomwe kwambiri ameneyo ndi chikondi kamwendo kuperekera umboni kuti ndizoona zikutheka ndithu ndalama analandira ndipo anayigwiritsa ntchito monga amene ananenera zomwe ndikuona kuti ndizofunika kwambiri. Ukhoza kukhala ndi maplani koma ukati ma 06 sunaone nthawi imodzi ukangowaona mutu umazungulira mati kodi kapena alakwitsa komayo anayeneyo khala apa kuti ndi 10,000 kapena ndi 100,000 kapena bwanji akuti ayi 1 million imachuyidwa ija maziro ake nda ameneyo mati basi ndalemeratu ine zoti umatukapanga business kuiwala ukamba kupanga zina so zimene akunena chikondi kuti nditandi ndalamayo ndinagwiritsa ntchito mmene ndinanenera kuti ndidzagwiritsa ntchito andi panopo ndikutha kuloza ndithu kuti icho ndicho zachokera pa 1 million ijayi komanso zipatso zake zayamba kuoneka. 1 million ndi ndalama yayikulu malingana ndi mmene wasankhira kuti uyigwiritsire ntchito. Ena yomwe yakhoza kuyiwononga in 1 weekend,
in 1 week, in 1 month. Koma ena yomweyo pomata 1 month ikuzokhala kuti si 1 million so yasintha dzina yabweretsa ti anata ake. Ndi chimene tikupempha kuti chichitike. Mwayi wa business kapena kutukuka pa business kapena pa ntchito umabwera mosiyanasiyana. Ena tikulimbikira business, ena akulimbikira maphunziro, ena akulimbikira pa ntchito. Zonsezo masomphenya ake ndi amodzi kuti moyo wako ndi moyo wa anthu amene akuzungulira usinthe. Ndiye nafuna kuti pano tiyitane mmodzi mwa achinyamata amene anaonanso kuti ineyo ndisangokhala kuti ndine wachinyamata koma ndiyesereko mbali yanga. Atayesera anaona kuti zikutheka. Tikuyankhula pano si munthu wambaso iye chifukwa ali ndi kampani yayikulu ndipo Mpinganjira anamutchula kunena kuti akupanga zinthu zapamwamba kwambiri zoti kuti ayambe kutionetsa apa ife sitingamvetsetse kuti muti ndi chani chikuchitika pamenepa. Koma mwini wake amazilongosola bwinobwino chifukwa ndizokhudzana ndi za technology chonchi. Komanso sikuti zimene zamangopanga ngati kuntchito kapena ngati business ayi, amaphunzitsanso ku skulu ya ukachenjede ku Malawi University of Business and Applied Sciences. Kale tinkati kupole anthu simukuoneka kusangalala sizinalowe. Ulemu Triephornia for inviting me here. I'm quite humbled. I didn't expect that mukhozo ndipasa ulemu kuti ndizaime Patsogolo pano kuti ndiyankhule. Ndimangopanga follow pa Facebook kuti pali initiative imene, but when we were getting closer to the date, I received communication that I should be part of this. Mwandi lemekeza kwambiri. Ulemu kwa Dr. Tom Mpinganjira, ulemu kwa Dr. Nadzombe. Kumatu protocol yanga ndenda isokoneza so kwambiri. Ulemu our minister, and ulemu so pite to my colleague Wapona. Ine ndaima pano actually ntchito yange nayo kuti ndikupangeni inspire ka motivation talk, but actually it has been me iniyo ndamene mwandipanga inspire anu tsopano chifukwa amene malo apo ndimene ndimamva nkhani zanu ndimangonjenjemera. Nde task imene ino ndili nayo pano mova ndinoyamba soko yankhula ndikusowa kuyambira koma ngati ndizinjenjemera mundikhululukire. Nkhani imene mafuna kukamba kwambiri because tonse ino ku Malawi kuno ndi dziko losauka kwambiri, and ife achinyamata tikuyamba ma business timadusa mu zinthu zambiri zokhoma. Koma chimene mafuna kuti tiyankhule kwambiri ndiyo kuti how can we grow, tingakule bwanji pamene so tikudusa mu zinthu zokhoma, tikusowekera chithandizo chosiyanasiyana, but how can we succeed. Ndekathoku kamene mafuna ndiyankhule ndikamene koko ndipasa nthawi yochepa, koma nkhaniyo ndi yayikulu yokuti tikhoza kukamba masiku ambirimbiri. Zimene ndiyankhule sikuti ndi solution kwa zinthu zonse chifukwa zinthu zimene ndamosiyanasiyana, koma muna zimene ndingayankhule zikhoza kuthandizani mukhoza kutolapo ziwiri zitatu. I always say kuti there is no general formula to business. Ndimakonda kuyamba poonesa chithunzi chimene chili patsogolopo. Zithunzi zimene zozo ndi za ineyo, ku left uko ndi ineso kanthawi kenakake kundilandi, ndiso ku right koso ndi ineyo. Ndimona ngati mombera manja. Yeah, so kwambirako ndimakonda zogwiragwira kupanga build zinthu ito ndi ito mene ananenera bwana Tom pokhuza ndi mawaya technology, eni ndikatero ndikaona kuti ndichanzeru ndimakonda kumakagogoda ma office kuti apatu mwindi vuto lotere titatere zinthu zitani mwina zitheka anthu kuona kanyamata iwe zimene ukamba zitheka. Nde ena mabwana akuluakulu amakampani they were able to take risks. You know, sometimes it's difficult. I think it's also the same with my fellow youths. Umatokhala ndi idea koma mwina mupita ku kampani yakulu akuona kuti amene zimene unapanga zonapangako kuti ayi sinapangeko kwina kuli konse. Nde
how can we trust you kuti project ikufunika izi tikupereka bwanji ndalama muna sizitheka komanso pali mabwana ena kuti they are able to take risk and jump on things which are new. And I was lucky enough kuti pang'ono zinthu ziyazambe zokuti zamba kuthekera mpaka na kufika lero mmene mukundioneramo. Ndi ofesi yabwino kwambiri. And ukoko kuyamba pandekha mmene nanunso mukuyambira koma panopo ndili ndi anthu oposa 40 amene akundigwirira ntchito. These people are not just workers. These are top graduates from our universities in Malawi. So we are looking at Mubas, ena kuchanko, ena kunzuni, koma talent imene ndimaitenga ndi anthu amene amaziwa za software, za coding. Koma zonsezi zinayamba from zero to something, from nothing to something. And anthu inuyo 30 amene mwalandira ndalama, you are very lucky because some of us we didn't have support. Tinambothamanga toka koma ngati in process basi kumapeza kuti zinthu zikusunda. Ndi anthu inuyo amene mwalandira muchitenge chimene chinthu chachikulu chifukwa Malawi munomoto tikudusa mzinthu zokhoma zambiri. And munthu out of the blues just coming to say ngati muli ndi my ideas ndikuthandizani, chimene chocho ndi chinthu chachikulu kwambiri. And ndalama imene mwayipasa akupatsaniyo siyongopita nayo mmakwalalamwe ndikuziwa inu achinyamata mwindi zambiri zimene mmapanga. You need to make use of it because ndalama inakatha kupita kwa anthu ena kukathandiza. Ndiye apo ndi maganizo amene tili nawo pano, koma tikamapitako kutsogoloko, that's where we are dreaming. So that is what we are putting up. It's a complex 10 floors building pamwambapo tikuganiza zoyikapo swimming pool, kabala, anthu kuti basi akabwera akatopa kugwira ntchito pansipo azipita pamwambapo kumakasangalala and so forth. Koma tsopano maganizo amene wawa akutheka bwanji by looking at mavuto amene timadusa nawo Malawi munomo. Nkhani imeneyo ndi imene ndimafuna kuti tipange emphasize. Chifukwa next time after 5 years I think we have a database of these guys. Tizabwereso kunoko ndifuna pazami majiwa gone. We need to be ambitious. And kumale kunoko mavuto ambiri kuti mapanga poshi kuboma. Kuma ma solutions ambiri ndife. If you talk about employment, apo ndikamba za 40, muno muti mu anthu 30, 40 tikatime you find kuti tatengako ka 1,000, 5,000 a burden which we push it on government. So sometimes success of this country is in our hands. Boma is just there maybe to make sure that the environment is conducive. Kuti ife tizithopanga business bwino. Kuma kuti Malawi kuti apite Patsogolo ndi fail. So I think 5 years, I'm sure, let's have that. Tizaone kuti what happened to this seed money. Ndipo I just want to say this. I don't know if Tom remembers. Many demanda in the Google office. I once went to his office asking for assistance, and he did give me the assistance. And I'm standing here. Chifukwa cha anthu ambiri mbiri. You talk about mentorship ndizikamba kumaso anthu amene amakukanga. And moyo mwanga, I don't know if Tom remembers this, but I'm also a product of his efforts in my life. Now, entrepreneurship, mwalola, mwapanga select this path. Today is a happy day. I don't want to scare you. But if it was just a simple discussion, koma business isi chinthu chochezai. Inenda imapanopo ndikukhanga tosangalala mona chithunzi chili pamwambacho pali munthu wokwiya koma wapanga maski akusekerera. So ndikusekerera choncho koma deep down
there's a lot of stress, there's a lot of pressure. Because if you just look at the mene ndilili ndi timu yanga lese anthu 40 ndi chinthu chovuta kupanga manage. And not only to manage anthu, komanso pamakhala zinthu zambirimbiri, you still need ndalama kuti upite patsogolo. Umakumananso ndi zinthu zokhoma kwambiri kulowera uku, ena akuponde business, ena akupange pull backwards. So it's tough. But why is it kuti I'm awake? Ndikudzuka mamawa nkuthamangabe nkumapitiriza zinthu zimene ndikupangazo. Why? So you guys also, you are also going to meet challenges. In that way, for you to succeed, it means that you need to have a purpose. What's your purpose? Why are you doing this? If you don't have a purpose, I'm sure 1 million agaga 5 years from now, ena nusumdzabwera munapedza khala nthu 5 work. That's why ndimanena kuti entrepreneurship is not for everyone. It's for the few blessed people. Otherwise bwezi ndoti makampani kumene kunoko alipo 18 million. Yeah? So you have selected this path of being an entrepreneur. Why not to work in an office? So if you've selected this path, you need to be strong. You need to have a reason. Why are you doing this? And then uzawa kuti mina pamene mwakhala pomwe ndi zifukwa zosiyana-siyana. Mwina ikhoza background ya kwanu, poor background, or mwina azibale anu mfuna apite Patsogolo ndi school. So you need to run and make sure that there is money to support the people. So there are different reasons. Ineyo reason yanga yaikulu imene chimandipasa energy, because to share that building there, it means I have to run like a madman, like a crazy man every day. Mwina soko sagona. So there must be something that pushes me forward. Ineyo chimene chimandipasa energy is to see Malawi develop. That's the number one thing. And many bwana Toma Mayankulaba, you'd see, he mentioned an example. Amapanga za water using technology and so forth. So ndinaona kuti Malawi Patsogolo ingapite bwanji. Nde nasankha zinthu 6 zimene tapangano analyze kuti titakhala kuti tapereka ma solution kuzinthu ngati izizi okhudzana ndi technology, mwina Malawi ikhoza kupita patsogolo. And chimodzi mwa icho ndi water, madzi awo tikumwawo. Aina amati water is life. Popanda madzi, clean water, ndoti tizingodwala, tizingotsekula mimba, komanso madzi omwe onse timagwiritsa ntchito mu zinthu zosiyana-siyana, manufacturing, even zovala kuti mwina apange kamadzi kobeka matani kamapita. And for Malawi to develop, water is one of the issue ina ndi health, education, ndizina zotero, agriculture inclusive, in total 6. So tinapanga focus pa zinthu izizi, and because of that focus ndimene chinthu chatakhangati kuti chatipangisa kuti ife tioneke ngati tikupita patsogolo. So chinthu choyambirira, you need to have why are you doing this? And here I've just shared the reason why, what gives me energy to run. And then I had to find my elements. I mean, ndinapanga put together to make sure that I meet that dream at the same time our company also grows. So I think that's just a strategy. First of all, you need to look for a local problem, and ndaona kuti ambiri ma challenges amene or ma solutions or ma business anu mukusolva ti mavuto timene ti muli nato ku nyumba ndi mukupanga bwino. China, you need to start small. Ka 1 million komweko, you put it back, and I'm happy that the lady that came here anafotokoza bwino, and njira zake ndi zomwezo. Kandalama akunagulira ng'ombe, then yaswa, then ndatere. Start small, pang'ono muzipanga scale up. Sizimachitika tsiku limodzi. You need to have that patience. Kuti mawa zikachitika tsiku limodzi, then something is wrong. And you know, as business people, we can't discuss business without looking at this into zanga, the corruption, chanchani, ungodabwa muntu from nowhere, ali boom. Something not right. Come you find what only these successful people, or if Tom tells you his story, you see what, oh, it's a process. Ndefe achinyamata tintike ntima malo. Kandama kabwerako pang'ono, one step at a time, put it back, osakhala ndi phuma. And there's also a lot of peer pressure, social media. Akute, nani nditere zikubalalitsani.
So make sure ntimo limalo pang'ono put back in business and grow little by little. And chinaso, educate yourself. School ndiofunikira no matter what, and make sure that you have tools to help you to grow by learning. Sumafunika kuti uchite kapita nkalasi koma even iti makosi tinatake kodi how can you do your finances. Ine ndi engineer za finance sinimazidziwa koma pena pake bimuna ndiphunzire kuti ndizidziwa kuti matambala amaenda bwanji ndika skulu kosunkofunikira. There are different tools which you see that they are important in your business, and please make sure that you do educate yourself. And also embrace innovation and technology. Me coming from technology sector, so kuti ndikhale biased koma masiku ano zinthu zikusintha, and osamangopanga zinthu mene ankapangira makolo athu basi kumalemba pabuku kaya kumatani. Use technology, innovation, and I'm happy that someone here had an idea about mobile money. So masiku ano even ndalama ine ndilibire kutambala ina iliyonse zonse zili pa phone. So tima business tanuto ikanimo ni technology, even marketing masiku ano kuli Facebook, kuli ka LinkedIn, ikani business yanu pamene pajapo. It's technology, it's a way of what? Expanding. So please make sure that you are also able to embrace that item. Komaso ofunikaso kumaona ndimene zinthu zikusinthira in terms of economy. Don't put all eggs in one basket. And that lady who talked about ng'ombe nkuku, basi iwe ngopanga invest ng'ombe nanga ukabwera mawa matende nako ang'ombe zonse zitani zifa. Nde you need to diversify. Yes, you want to be a photographer. Koma photographer kuli chani? I think it's so good because mapanga touch. And ikakoti isi kuyenda, at least akubeka kusurvive for a short period of time, whereby at least pamawa ukhalabe ndikandalama kake. Chinthu chachikulu pa zonse and chomaliza kuti ndiyankhule is collaboration, kugwirizana. Amalawi sitimaku, I'm sorry to say this. Ndingalule. Yeah, so I said I didn't want to scare you, but just to say how it is. Amalawi ntazambiri sitima kondana. Umatosoti uyo ndo amene ngatithandize chakuti koma ukapita kwa or even kupita kunja pamene ili solution imwenaso tinayo m'Malawi muno. Chinthu chachikulu it's collaboration, and tiphunzire kwa azinzathu aku Burundi, Nigeria, or even in the Asian community. Amabwera tu kunotu kumadabwa kuti alibe china chilichonse nsapato yakutha. Give that person 2-3 months. He's driving a Mercedes Benz. Economy and drama yathu yomwe. How? They have a strong network. Kodi mfano matsala chani? Social capital. Mukhale ndi anzanu ena ake okuti akhoza kumakuthandizani as you are progressing in your entrepreneurship life. And this may also come in terms of mentorship. Kodi nditere ndipange bwanji? And when they will come in terms of financial capital, assistance, mentorship, and iso zimene mwaziyambazi zomalemba ma business ideas awani million. Kuliso ma business ideas awani billion. So mene munalembera ku idea ya 1 million si kuti ndi mene mungalembere ku idea ya 1 billion. Munthu ndi munthu sitidziwa zonse koma pano kuchokera kwa Legal Advisor Council wa Pona Kita akhano akutiunikira pang'ono onewa kuti kodi ndi chani chomwe tikuyenera kuti pamene tilipa pamene tayambapa tiyambe bwino komanso tipitirize bwino kunena kuti tisakodwe nkupezeka onena kuti iyaye atisumira pena pake tinalakwitsa nkhani zing'ono koma pakadali pano afunano kuti atiyankhule pang'ono pa nkhani yaikulu kwambiri. Tialandire kwambiri ulemu kwa Dr. Triephornia Mpinganjira, ulemu kwa Dr. Tom Mpinganjira, ulemu sovile kwa Dr. Napoleon Zombe, Honorable Vera Kantukule. She was my not my classmate, but we went to college the same year, 1999 at Chancellor College. So our background goes to
that back. Mr. Mayankoroma, my good friend in town, we usually meet in other circles. And Mr. Katopora, the one who is representing the minister, I think as you heard, I think Velash is here in a family capacity. But the one who is representing the minister, I think is Mr. Katopora. And like my friend, Mr. Mayankoroma, anabwera ndi presentation yake, I think, in writing. I'll call it not a challenge, but the problem of being a family lawyer. Triephornia just reached out to me yesterday. She says, you have to come and speak on this topic. I said, but what do you want me to say? She says, you're a lawyer, you know what to say. So I said, well, I'll come and say something about the legal aspect of establishing business. You don't say no to a platinum client like Triephornia when she asks you kuti tisacheze nanu. Mina nena zinanga ndine wapona kita. I'm a lawyer by profession. I run company, ndimaishura kuti kita ndi company. Tindima lawyer 7 ku office kwatu, tindima office ku Lilongwe, komanso tindima office ku Blantyre. Ndubwera kunoko, some of the lawyers were asking me, so are you going to say, how did you start Kit and Company? Did you start with one client? I started Kit and Company with one file. Those kind of, I think that's my Nkoroma's business. But I think it was safe at Libano because in one or another, ena ganati Kuthandiza kuti tifike pamene tafika hapa. And kwa inu yomuli hapa, I think kwa le rolo chimene chikuchitika pano pa ndi chimene chochoti wina wake anaganiza payekha kuti akuthandizeni. Sikuti anachita kukakamizidwa kuti akuthandizeni koma ndi mtima wake mene anafunira iye kuti akupaseni kanka chepe kuti nanunso mupange ma business anu. Ndiye business situ timangoyendesa ngati okay, pali njira zambiri zoyendesera business. Inde business kuzongoyendesa ngati wekha pa munthu mene ufuna kuyendesamo. Koma masiku anowa malamulo anayika ndondomeko yake yoyendesera ma business. And kubwera wene pano pafana ndingokuunikirani pang'ono njira zomwe zili zovomerezedwa ndi malamulo kuyendesa ma business athu. Njira yoyamba ndi mendu nenamo ukhoza kuyendesa business pawekha. Wapona kita ndamba kugulisa tomato. Ndizipita kandi kuli Zulu ukagula tomato kuzagulisa ku BICC. Ndizololedwa. And I think kwambiri anthu amene tili pansi fe timapanga zimene zozo daily busy yongo tamanga ngati imene koma munthu woti wapasidwa 1 million kwacha I don't think we know to zipanga business motero mwina upanga register ma business anu. How do you register your businesses? There are 3 ways on how to register your businesses. The first way, and I think this is most applicable, is to register a business as a sole proprietorship. Paweka. So I have Kit and Company. I told you I work at Kit and Company. I am Kita, but I work at Kit and Company. So wapona Kita and Kit and Company. Ndizosiyana. Okay? So you have your business, you are an individual, but you should have a business name. I'm upon a Kita, but I have a business company, Kit and Company. This morning as I was coming here, actually, I went to my secretary and I was telling her, can you issue me a check? I think it was a 1 million check. Can you issue me a 1 million check? Then she was saying, bwana ndiya jani. I said, iwe. Ndama zanga risa. But I'm not Kit and Company. There is a reason why she was asking me, what do you want the money for? It's because it's a business. And being a business, you have to keep records of what are you getting the money for. Yes, I'm entitled. Kundrama zimene zozo. Koma sumatu mangotenga. Utipoti ndrama zindizanga then dingotenga. No, it has to be recorded. If it's drawings, that means profits. Okay, I've made money, so I just want money to myself. She has to record that it's a drawing. Abana afuna ndrama zoti maybe weekend. She'll have to issue that. But those are the processes which you have to take into account. So, a sole proprietorship, you registered as a business name. Wapona Kita, trading as Kit and Company. You could also do the same thing. You registered kwa registrar general, nowadays not registrar of companies. Numeno magabanga register. Pama kara form,
you fill it in. The beauty with the registering a business is, as I was saying, you trade. So somebody was saying ndalama za mfoni zili mfoni. So as a business, ndalama zimezo zijoke mfoni meno. It's not supposed to be in that phone. You must go and open a bank account, not in your personal names, but in the name of the business. That's how we run businesses. Suma banga business ndalama ukuzokana ndalama zako in wapona kita as personal account, but that's it's not business money. But if you have been given a 1 million kwacha, put it in a business account so that uzita wona tindambira bati. Okay? And the bank will not open a bank account for you if you are not registered as a business entity. Now, for you to register as a business entity, that's what I'm saying to you, one of the ways is to do a sole proprietorship, which most of you, I think that's what you are. The second method, you banga register business, partnership. Mr. Nkrumah has talked about collaboration. Why do people form partnerships? There are several reasons. Why would you form a partnership? Maybe to Hussein. Why would one think of forming a partnership? To pool resources. Correct. Risk sharing. Sure. Correct. Yes. Come again? Kumagawana my ideas. Yeah, that's correct as well. For the continuity of the business. Yeah, that's also correct. I think you seem to know many numbers. You're very right. And also most importantly, sharing of responsibilities. Doesn't matter that you are good at something. I may not be good at IT. Maya is good at IT. He may not have the finances to develop a certain software, but there's a project which you need to do. So you come together. Don't just pulling resources in terms of money, but if also ideas so that you fulfill a certain ambition. So a partnership is a way of doing business with a view to make profit. So there's always the issue of profit. You don't just do partnership. Partners. No. When it comes to business, the whole idea, the objective of forming a partnership is to make profit. Just like the sole proprietorship, partnership is otimakalembesa so kwa registrar general, pama customer form amenti mafira. Partnership ima customer business name yake. You may use your names as it were. Kwa muko zosanka zina la business. Then magwiza naso profit sharing. Okay, how are we going to share the profits? Okay, capital contribution. Tiga mazingati. Is it in form of money, kapena, in form of resources or ideas? So a partnership is also another way of registering a business. Ngatulo uchebeke dwa kuti pawe kasunga kwanise kupanga business men ofuna wapange. The third and last mode of registering a business is to form a limited company. A limited company. F-Bank PLC. It's a limited company. Alemba PLC means it's public limited company. Because mutu wapita wakagula ma shares ku FDH. It's open. Anybody, you can just go there. There's a company which sells shares, wakagula ma shares kumeneko. But before that, I think it was just a limited company. It wasn't offering shares to the public. So as a limited company, you have shareholders. Shareholders in any other company. Okay, ndarwesa more capital. And the company on the younger. Then you also have directors, customer directors. So as a shareholder, you're the one who has formed the company. But you may not have the technical know-how. You're in this company, then you hire my directors, my professionals whom you think can help you to run the company. And that's the most important and the recommended way of doing business, or registering business. It's got several advantages. Immature with limited company for liability is limited. What does that mean? If a company goes into problems,
They will not go to Dr. Mpinganjira to say, koma, tukuona tu account kwanu ziliko. The liability of the company ends with the company. Okay? If it makes losses, it's a separate legal personality. Na yeso ndi muntu paeka in the law. So whatever the company does, the liabilities are its own. They will not come to your house kuzakulanda katundu wako. The village bank of doing things. When it comes to how do you, well, a company makes profit, so as a shareholder, you're entitled to dividends at the end of maybe the year or quarterly or pamwezi. So you get what we call dividends. More than a profit, then maybe if you have got shares, 10 million shares, in the Jamama Vaudia, per share, I would under 5 kwacha. So if you have got 5 million shares, you multiply by 5, you get your check that way. But that's at a bigger scale. But even at an individual level, I would encourage you to open limited companies. Masiku ano malamulo anapwekesa bangono kalero you couldn't open a limited company unless you were 2 or 3 more people. But these days you can open a one-man company. Okay. As I'm saying, sikuti ikalabe a separate legal personality. Sukala iweyo. You'll be the only shareholder, you'll be the only director. The law allows that. But when it comes to liabilities, siwezi zikukuza. Okay? Zingotera company. Several advantages. The banks these days amagonda kupanga deal ndi limited companies are not just individuals like that. For several reasons. A limited company does not die. It will live after you. Dr. Tom now is not actually involved with FDH, but FDH Bank is there. He doesn't go there, but he's learning. He dies, FDH Bank will still be there. It will remain there. So it's perpetual. That's what we say. It will live forever, as long as as long as it remains in business. So that's the advantage. You die, people will come to you. The lawyers now also deserve also to get when we administer the state some percentage to make sure that your money is properly distributed. So yes, I would encourage you to open businesses, not open businesses, but to register your businesses. And the good news which I've got for you, if Madam Tom may allow me to say this, yes, but I think I just have to say it, is she tells me, so these things you do through lawyers. It's mostly lawyers. Accountants, they also do it, but almost 99% you go to a lawyer who will apply for you, for documents, which are supposed to be filled in. So Madam Mpinganjira has asked me, or she has instructed me, or she has directed me that for those of you who are willing, the recipients, I should register your companies. And that's free on your part. But of course, it's free on your part, but she has asked me to send the invoice to her. Yeah, so those of you who are willing, which I would encourage you to do, let's do that. You will thank me later. Why? Actually, that's just, if you want to grow with your business, you just have to do that. You can get, I think I'll ask Ephraim. If you know Ephraim Nyondo, is I think the media relations for Madam Mpinganjira. You can give him the details or ask him to provide your details through him, then he will give them to me. Then we'll process everything for you. As I'm saying, at the end of the day, I'll also make something, maybe I'll also make $1 million from her. So those are the ways of registering business, but again, that's not the end of the story. You have to trade. Legally, register company, then you start trading. You also have to register with other entities in government. The first one is MRA. Ukapanga register business, ndima 1 million, MRA munayambakale kukusakani kuti that's what it does. So you need to register with MRA to show that you are running a business. Pali misongo mbili imene timayenera kulipira kwa MRA. If you employ people, you have to pay as you earn, pay tax. If you make money up to, is it annual turnover of 10 million?
then you have to pay VAT or something like that. So you have to register for VAT. But 1 million, I don't think so. But I think above 10 million, if your turnover, I think is above 10 million per year, you'll be required to register for VAT. Again, there is also, you have to register yourself with the MRA, TIPIN, you've heard of TIPIN, taxpayer identification number. You can't just be living a life without having a TIPIN. So you must register because customer income tax. Whatever money you make, muntu yena kulipira nsonko, ndiye income tax. Dimena magwisa nshito the tipping to follow you, for you also to be paying. But the tipping is also important because even when you open bank accounts, akakufusa, what is your tipping number? I think ambila maintain account, in the names of in the name of companies, tafusila as many as my bank. So you must take steps to make sure that you're registered with MRA. It's nothing to worry about, but you just have to. I mean, if you're in business, it's a normal thing to do. Wherever you go, they'll ask you for your tipping number, which you must always make sure to monitor. If you also want to do business in the government, then you must also register in the PPDA. That is our PPDA. What is it? Yes, my brother. Yes. You're on PPD. Yes. So it's public procurement and disposal of assets unit. It's a unit of government. You can't do business with government. You can't submit tenders, whether without having a registration certificate. Yaku PPDA. Procurement. So in all procurements, if you want to supply government, you make sure you get that certificate. In the categories, even for a 1 million or even less than 1 million category, you are supposed to have that. So when you are tendering, where you haven't attached, some of the things you are supposed to attach when submitting your tenders is the PPDA certificate. You apply for it and you renew it yearly. The other document which you are supposed to have is the business licenses. Ena mfuno segura ma grocery. When you want to open a stationery shop, if you stay within Lilongwe, you have to go to Lilongwe City Council to get a business license. So it's not enough to have a registration certificate. It's not enough to be registered with MRA. It's not enough to be registered with PPDA. But if you are trading, as I was giving examples, a restaurant, then you must also go to your local authority. You mean Lilongwe City Council. If you are within Lilongwe, outside Lilongwe, then Lilongwe District Council, or in your districts, you go there and get that certificate. They can come and close your business if you don't have the business operating license. So in brief, titaonena jonjo kuti ma documents amene ndunena abawa, make sure mukafuna kuti mpange business za serious mukhale nazo. It's the normal way of doing business these days. Let's run away from kungotenga ndalama kwa account ndani ukapangeza no. Open bank accounts, and for you to open bank accounts akakufusani ma documents on sale. I would think maybe I should stop there, but perhaps conclude by wishing you success. As I was saying, she will be proud of you, and as Maya said, if next year we come here again and listen to success stories of what you have done with this money, and I'm sure, or I would propose, Madam Triephornia Mpinganjira, that make this an annual event whereby we get the feedback and give out more to other people so that it keeps going on. I think you'll be proud, I think, for the rest of life if this kind of thing happens, I think, for posterity's sake. I have a friend who used to say, I think, Joab, you know this friend of mine, because I think you interviewed him. I think I'll mention his name, Joshua Chisambele. I think maybe most of you on social media may have heard about him. So he's my friend. And we were chatting the other day, so I had a project proposal.
ndi amandipempha takita tasanthandize kuunika project proposal yangayi koma project proposal iyi ikazatheka iweyo ndi ine umphawi tizaonera pa window. That was his statement. I said, what do you mean? Sikazakhala mnyumba mujasegula window Japan ndio umphawi uo. Because you and me will be in a proper business of doing things. I think let us use this money so that we come here next time na face mwina umphawi tizaonera pa window kuti okay umphawi ndo uli uko. That said, if you umphawi tukuona be minute. Thank you very much. Izomo kwambiri wapona kita advice mene hii kupanga organize mambo ngati kuti mukaive anena kuti ayi akea kufuna mbuzi mukapanga supply mbuzi 200 500. Now zimene amanena kita ndizakuti kupanga business zomangothamanga that's okay, koma ngati mukufuna kuti mukafikire kumapanga business ni makampani ena akulu samalola kupanga business ndi munthu just like that as an individual. Amafuna azipanga deal ndi munthu uja ngati company. So amalawi nthawi zambiri mukamva mawu kuti company machita mantha ndikuti ndikhale ndi anthu oti ndalemba ntchito ndikhale ndi maofesi chani. No, because kulembetsa mmene akuneneramu komano akanena kuti ndalama sitimapereka as an organization sitingalipire kwa munthu, tikuyenera tikalipire ku account yanu ya business yanuyo. So even anzanga mukupanga zophika aja makampani ena ake sangakulole ndi mukaperekeza kudya ngati mulibe dzina loti munalembetsa ngati kampani. Anena kuti tikulipirani bwanji sitingalembe kuti ayi Judith Chintengo. No, it has to be a business account. And akamba kufunsani zinthu ngati tipatseni receipt. Ona kuti sha abandeza amba kuvuta atwa. Hai invoice, hai quotation. Ata ndingolemba pakapepa ndikulembezerani zonse zofunikirazo kuti hai tikufuna quotation yabwinobwino ndithu bwinobwino nsoti ndi company. So zamba kukula ato zinthu zijato eti. But that's what you guys wanted. Mesa mene mapemba mamiliyoni mamati ndichani. Basi muzingo tabanga ndama mango roots antu manyonchi. No, you guys are growing. You want to grow. So onse amene mukaona amachita ma business akuluwa amayenera kukhala ndi ma documents amene kuti muzitha kupanga deal ndi mabungwe akuluakulu, makampani akuluakulu. Saka kulolani olo mutakhala kuti kuthekera ko muli nako makanena kuti no, but we can't trade with you. So ndizoopsa and ndizopanga overwhelm koma sizovuta kwambiri apapa zangovuta foti nangasa kunena tili mu hotel muno ndepena pake zonse zimangoneka ngati zina zake beyond your reach. Ndizophweka. So please to get in touch. Tipange register my business timeneti. Panopo muyambe kuganiza kale maina ama business kuti ndikalembetsa chani. Yeah. Usali dzina soja chitali so yaye kumakadzadza form wofira iwe wakuzendetsa bwanji. So it's exciting to be part of this the journey that you are starting, and as it is the wish of Antamena Kupatsani Ndamao, come a year, maybe a year is too short, maybe 5 years later, at least this is a taunena guda ineo business anga ya suntapano nalembetsa moti zijanka nena jakaza za quotation ndi invoice ndi receipt zija ndinkango dabo ndi jani panopo ndili nazo ndithu ni mathakulemba bwinobwino amathandama imakalowera ku account ya business yako. Iwe ngati ukufuna uzikayitsukulira kumene koko kuti ndidzipepese ndangandatani munthu ndazuzika nthawi. So we are privileged to have people in this room who have gone through this, and awa ungoneka sophisticated panopo. Now also they have had to rough it through life. Now sanapuzira napanga mistake yao. So if you are don't make the mistakes that we made. Tabanga ni chonchi. And modzi mwa anthu amene oti naye pompano Dr. Napoleon Dzombe. Munavako za Dr. Napoleon Dzombe. Si munthu wophweka kumana naye olokumpeza. Olatakora kudutsa polumuta kuwachota nangodutsa basi azingopita. Ozote kai. Munthu wabize kwambiri. Kutazima wina aliyesaka muyankhula ndoti sakafika kumene akupitako yayi. So tindi mwayi kuti Dr. Napoleon Dzombe achati mangowamvacha alimo muno. Iwo wanso ali nkhani yawo imene nkhani yayitali
kuti atilongosolere, koma akufuna kuti abwere panopo angoti yankhula mwachidule kwakukulu. Akufuna atitsimikizire kuti ndizotheka. Even iwowa atati abweze tepi yawo kuipa ngati waindi ukafika pena pake sangakhulupirire kuti nthawi ngati inoyo ali chimene iwowa ali panopo. Chifukwa choti nawonso analinso pa stage imene ife tili panopo. Ani nawonso chimaopsa chimene amaona kutsogoloko, koma analimbana nazo mpaka na panopo tikumayitana kuti atilankhule atilangize. Tikuyankhula panopo ndi mkulu wa kampani yaikulu kwambiri amati Ntalimanja Holdings. Ndi ayitali kwambiri kampani imene andi kuchita zambiri kwambiri, koma adutsa mu zambiri zokhoma. Ife tini mwakuti taipeza 1 million, iwo akuuzani kuti even 1 million yosada ipeze imene ankamba business yawo. Anayamba ndi ndama ting'ono, but he grew his business. Now pali ma principles amene iwowa akuona kuti anathandiza kuti afike pamene anafika apa, amene mwina titawamwetulira kwambiri akhozanso kuti ululira chisisi chimene chocho. Ndeno se akabwera muzayang'ana chondera tuzani kuti munapanga bwanji kuti mufike pamenepa. Dr. Napoleon Zombe tafika kutsogolo kuno. Tenda ombere mma. Ndima ka 13 Yesu anena kuti munipemphe chilichonse ndidzakuchitirani. So usonyeza kuti ife we are given an open check. Choti kuzochita zina zonse. So chimene chimalepheresa kuti ntchito yathu iyende bwino ndolidali kapitolo. Koma kapitolo chenjezo langa lakuti anthu ambiri adafa pachuma nikusiya ndalama zambirimbiri, koma lero kuti mkaonekana wawo ni madriver anthu ena chifukwa sodadziwe value yakatundu amenewo adasiridwa. So chimodzimodzinso inuyo pamene mwalandira mwayi umenewo panafunika kuonesesa, chifukwa ngati mwayi supezeka kawiri umenewo mwaupeza othandiza wakathandiza wena asati inu. Tsono peza wakathandiza wena asati inu ndoti inu mudzadandaula kwa basi kapena chizungu you regret kuti mwayi ndaupeza koma sindasamale. So popeza sudasamale ndoti zotsatira zake tsopano ndoti mavuto akhala pathupi pako. Ndalama ngati imene iyi chikakhala idali yanga ineka chake manga kula galimoto. Ndama 1 million nikala kula galimoto chifukwa chabu ningulekeza babeza masiza daumbola kalulu. Imene ndama yaikulu kwambiri chifukwa tinali ni crisis pakati yapo anyezi amasowa kwambiri. So na masowa kwambiri anafika na kuti anyezi mwina 1000 kwaje. So no yambuwa na so no mulumaki muntu wino takana anyezi ochuluka kwambiri ukhozopanga ndama zingati ndengona kuti ukhozopanga ndama zambiri, koma business is tricky chifukwa umenera uyire study kodi commodity imene nutengayi pamene machuka kwambiri pa market nthawi yanji ndipo nthawi yanji imene commodity imasowa. Ndiso ngati ufuna upanga ndalama zakozo ndoti tsopano uyenera uwona nthawi yonena kuti nthawi inoyi nikhozokagwirizana ni nthawi ija pamene zinthu izi zimasowa pa market. Koma ukangolowamo wina dati sizidziwika davina kulowano umakapezeka kuti ndalama ichosa diapo kama ukapeza kuti tsopano yatha. Tsono peza yatha ndoti tsopano chimene chathesa nchani dera lilonse limakhala ndi mtundu wake wa business umene machita bwino. Business imene machita bwino kwa mzuzu sinudziwa kumulilongo muno kuti ikhozochita bwino. Imene machita ku Blantyre sinidziwa kuti mulilongo muno ikhozochita bwino. Kotero kuti choyambirira chimambo uwerenga malo amene ife takhala la dziko lino ndipo ochewa timati ng'ombe marole mkola mkabandu kala marole ndoti tsopano zikuzi kapita ndoti mtundu wa ng'ombe watha. Ndi tsopano popeza dziko lathu lino ludalira ino mayapiro njoti tiyeni tione kuti ndameme tisunge ngati mbewu imene itithandizire kuti ife tifike kumene tinayenera kuti tikafike. Chifukwa cha nthawi imene napatsidwa
Kubira nikotulegeza kumweba. Ziko mukambiri. Much. Let me start with salutations. Dr. Tom Mpinganjira and Madam Dr. Triephornia Mpinganjira. We had the Minister of Tourism, Honorable Vera Kantukule. Let me recognize the board chairperson of the National Youth Council. It is the organization that is available and works for implementation of youth programs in the country. Mr. Duncan Chiani. Maybe you may not know him. Could you just stand up so that the youth can see you? That's Mr. Duncan Chiani. Partners of Dr. Triephornia Mpinganjira, called Credible Investments, we recognize you. Of course, Dr. Napoleon Zombe of Ntalimanja Holdings, Mr. Wapona Kita of Kita and Company, Mr. Mayamiko Koloma of Imosis. Earlier on, we had the Honorable Steve Baba Malondera. He's the chairperson of the Parliamentary Youth Caucus in the National Assembly. Our distinguished winners, and the National Youth Policy actually mentions on the need for the youth in this country to contribute to the country's development through, amongst others, skills development and entrepreneurship. You may not know, but I'm sure most of you know, the youth are like any other human beings, and they have a lot of needs. And indeed, one of the needs for them is to sustain their lives and contribute to the country's economy. And to do that, they are always looking for assistance, an opportunity, in this case, to run their businesses in a sustainable manner. And indeed, they are very eager to run either small, medium, and big businesses. And this is in line with what is known as the Malawi 2063, which is the document that is guiding on how we can develop our country to the year 2063. And this document in itself actually is youth-centric. It recognizes that the youth, we don't say that they are the future leaders, we are also saying they are leaders of today, but also our leaders as we proceed to the year 2063. Most of us at our ages will not be there in 2063, but obviously most of you who are considered as the youth, by the way, the definition of youth is from years 10 to 35. So you should be alive to see that dream realized by the year 2063. As you are pondering and to see how you can move forward with your lives, as government, we do realize that one of the biggest challenges that you face is the lack of capital. We do realize that. I know there are financial institutions that provide loans, whether it is banks, micro financing institutions, NIF, and others. But you are also aware that the conditions to get loans are not that very easy. There are requirements, for example, for collateral, and most of the times, the youth who are just starting up, maybe it is always difficult for you to find the collateral. This is why most of the youth also have been failing to harness their potential and support the country's
economic development. Ladies and gentlemen, Madam Mpinganjira's initiative of providing 1 million Malawi Kwacha business capital is actually assisting in addressing this challenge. And I like the way it has been set up, because it required you to come up with the business proposals to see if you indeed, if it makes sense before you actually receive that seed money. This is the reason that the Malawi government, we do appreciate and recognize Madam Mpinganjira's provision of business capital as a game changer to youth development, as it complements efforts being done by the government of Malawi on youth empowerment. And as government, we do not take that for granted. A big hand to Madam Mpinganjira once again from government. Madam Mpinganjira, I must admit that with your initiative, you have taken a road less traveled by many. As I already alluded to, terms and conditions from financial lending institutions can be a headache to young people. Your trust and passion in the capabilities of the youth of Malawi is highly commendable. As government, we wish we had more individuals like yourself that places that trust that I talked about to our young people. In line with the above, the government of Malawi would like to declare here that it has found a very good partner in the name of Madam Triephornia Mpinganjira. As speakers before me have said, we do hope that this will not be a once-off kind of event or initiative. We are hoping that it should continue, it can continue, and we as government, we are ready to work with you on how we can make this initiative even better. We need to collaborate. There are also other initiatives out there that we can collaborate to make this initiative even more sustainable. Yes, they are starting businesses, these young people, with the money that they have. But I think through the talk from the speakers before me, they said you need to have some knowledge, skills training for them. There are programs that are running through NICOM, through the ministry, where we can collaborate to train the young people so that they can run their businesses in a much better way to make them more sustainable. Business management skills. You may provide the finances. Yes, they have come up with proposals, but perhaps also there is need to sharpen their business management skills. I think the motivators here, they spoke about that. So NICOM is there to work with you and the ministry to support any other collaborations and also linkages. Sometimes they would like to grow their businesses. Where can they get more financing, more capital? So there is need to collaborate amongst ourselves as major players, indeed to grow the business ideas that our young people, and indeed to reach to the levels of our mentors like Dr. Napoleon Zombe. Kita there, my friend, is a successful lawyer and also businessman. And of course from my colleague from Blantyre. This is where they would like to reach up to. So we need to collaborate to see how we can push them to get to, maybe to get to those levels at some point in time of their lives. Ladies and gentlemen, to the business capital awardees, allow me also to say congratulations. For sure, as we heard, there were so many applicants.
And I'm also pleased that the beneficiaries are drawn from across the country. This is not always the case. Most of them. Usually you do limit yourself, whether it is a project or an NGO, they limit themselves to a particular area. But this one is unique. The applicants and the awardees, they are drawn from across the whole country, from Nsanje to up to the north and the east and west. That is very commendable. But also I've realized that the business ideas are varied, from setting up a collar to buy goats, to liquor shop, and many others. So indeed, that is something that we also do applaud. Let me also say that this achievement, you being awarded 1 million Malawi kwacha, should not distract you from achieving what you had planned, as you articulated in your business proposals that you submitted. Just like the speakers before me, I would like to request you to stick to your proposal, make improvements as you go, because you can't just stick. If things are not working, you need to adjust and so that you are on track. For young people, there are temptations, it has been said as well, to use the money for other unintended purposes. You think, oh, this is the time to buy a smartphone. I hope you cannot do that. To buy a new dress or to buy whatever that the young people like. Remember, Ntima Sukuta, you need to, one area is discipline. I know that if you have to run a business successfully, there must be some discipline. So discipline is very, very important. Otherwise, you divert and do things that were not actually planned. And it has been said, we are also interested to see how your path will go, and indeed to document how you are going to move forward, so that we can celebrate at some point in time in the future. So do not disappoint the financial, as it is often said many times, financial lending institutions and even the people that can provide money, they are always complaining that most of the times the young people, when they get money, they can't sustain their businesses. It is my hope that this will not happen. At this juncture, as I'm finishing, ladies and gentlemen, allow me to call upon other people or other successful business people that have some resources to take a leaf from this initiative from Madam Triephornia Mpinganjira and assist the government of Malawi to come up with the other similar initiatives. We are all aware that the youth constitute over 50% of Malawi's population. Actually, there are many, and their needs are growing. So if there are any other people of goodwill to come up with such kind of projects, the government of Malawi would be very appreciative. It would be very appreciative indeed. We have a population of 20 million people, and the needs are so many. Before I just conclude, let me also take this opportunity to alert and warn young people. We have realized that on the internet there are so many adverts calling for or announcing that there are grants for the youth, and that the youth should actually apply. But there's need to check with the authorities, the ministry, to authenticate
such type of offers, because we have found out that some of them are highly bogus. These are tricksters who would like to maybe make use of the desperation of some of the young people to fleece money. Because what they do is they say, we have this opportunity, apply, or sometimes they even mention the ministry. When myself, I'm the PS, I don't even know what they're talking about. So they will tell you, okay, before we apply, you need to pay like an application fee or something like that. And once you pay, then they disappear. So be alert, take note. This is the advice that is coming from the Ministry of Youth and Sports. And lastly, indeed, to thank all of you for coming to this function. And as I already thanked Madam Triephornia Mpinganjira, and of course, our own business guru, Mr. Tom Mpinganjira, is like my uncle. He knows me quite well. Very, very happy to have you in this function. So with these few remarks, ladies and gentlemen, let me once again congratulate you all as winners. Go and succeed. I thank you, and may the good Lord bless us all. Thank you very much for listening. It's my pleasure to invite the founder and head of this incredible project, Madam Triephornia Mpinganjira, to come and deliver the main speech. Thank you so much. Masindikuona ngati mukusekereratu. Ine sinatole about 1 million chibadwireni. So, are you happy? Yes. How many people knows me, the youth, the 34, personally? No one? Pali baba ndiziwa? Oh, okay, all right. Tilegeze pomwepo. Tipeleke ulemu kai. Ulemu yamba upite kwa my lovely husband, Dr. Thomson Mpinganjira. Ulemu wachiwiri upite kwa Dr. Napoleon Zombe. Our PS of youth, Mr. Isa Katopola. And the board chair, Mr. Chiani. Our speaker, Mayami Konkoloma. Another speaker, Wapona Kita. And my partner, Credible Investment. Thank you so much for joining me. Actually, you know, I was shocked when nditauzidwa kuti ena ake akufuna kuti athandizepo. Chiyambireni project ambiri palibe anandipangapo approach kuti akufuna bwerepo. Ine ndimayembekezera kuti mwina ena nena kuti ine ndindika 500, ine ndindika 1 million kuti tidzonjezerabe anthu. But we had the incredible investment that they came forth to add 2 million, 2 people. So the 2 people that you got there, or you're going to receive the 2 million from the incredible investment, you have to count yourself lucky again because you were not in my program. Zambiri zayankhulidwa kale. Ineyo ndingonena ziwiri zitatu chifukwa chokuti I'm so happy kuti titalandira ma applications thousands of thousands. We managed to get some people that today you are here, you are smiling, and you'll be able to go home with 1 million kwacha. Komano 1 million kwacha ndi achani. Ma speakers ose amene ayankhula pano anena kuti 1 million ukhoza kuyilandira lero. Koma if you are too excited or maplan aja mnangolemba mnatinamiza, that money mukapezeka kuti mukuyigwitsira ntchito zinthu zina zimene zisali zothandiza moyo wanu. Aphanga dziko la Malawi ndilovutika. If simuzithandiza nokha palibe angabwere. Ndekwa amene mwapeza mwayi wopatsidwa seed money. You know the color is green here. Green represents something that is grow because you simunayambire panokha mwapeza chinthu chokuti chili kale green tadzala kale. You just have mukatsilire mukachotse maudzu kuti mbewu imene mwanyamula lero plant iyi ikakule mawa muzathe kutenga ma plants ena ang'ono kwa gairanso anthu ena.
ndifuna ndiyankhuleko za social media. Where did you get this? How did you know? Omunadziwa bwanji kuti kuli application kati kupanga za 1 million. Sitinaike mu news, sitinalengeze pa radio. Social media. That social media, let me tell you, it's taking people down, especially us, the youth. It can lead you into drugs. It can also improve your life. You have to choose what to follow every day when you wake up. What you lead every day, zima kuthandiza muntu kuti moyo wako ukupita kuti. If you love scandal on social media, the day ends 11 o'clock usiku upita ukagona, but you haven't gotten anything profitable yourself. Not people. You can laugh with your friends and all that. Koma nkhani ndiyo kuti tosefe timabwerera ku nyumba umakhala wekha kuchipinda. Sorry Linda. Ndipamene umayamba nokudziganizira kuti moyo wanga ukupita kuti. Tikakumana pagulu, mayami konkolomana nena anaonetsa mask. We all smile, is it? Koma tikapita tikabwerera mmakwatu, aliyese amakhala ndi mavuto. Ena ukuti malira throughout the night. Ena ukuti mama uja mukadzuka mugenera kwasekerera be aneba. Now, ndrama imene mwalandirayi, ine ndikanatha kuigwisa ntchito njira ina yake imene ndikufuna. Koma naganiza kuti kodi 1 million kwa munthu amene ingathe kumpindulira ndipange bwanji kuti mwina ndipeze munthu amene project inapanga ija ndionena kuti tikanatha kungosankha anthu randomly. I have so much followers on my Facebook. I would have just picked my top fans. Koma that would have been a lie. Mwina ndikanadzinamiza ndekha. Then nafuna kuti aliyense atengepo mbali. We have this guy amene apanga apply 247 times. Apanga mwayi subwera utangokhala kulibe zimenezo. Mmazuza ineyo kwathu nabadwa osauka ndiyene wewe ukuta iwe ukhala osauka. Choices. That guy wina anapanga apply 100 times, wina 100 and chakuti, wina 50 chakuti, matsika ndithu ma numbers ena 13 times and all that. And he was picked. Chifukwa chani? Tinaona kuti samagona. I was up. What time did I call you ways? I think around 3 a.m. today. Because so many things, we needed to finalize this, we needed to finalize that. Kuzipereka pachimene kufuna kuti chichitike. And kuza na Dr. Napoleon Zombe kuti anagona pa stage. And atapita kumudzi atakafika ndi masefa aja. Anagwira ntchito day and night. Kuzipanga introduce what he's selling, trying to convince people, trying to convince customers. Then he made it. Tulo apanga limakoma. Social media ijokozo kaba ni 3 hours, 4 hours. That matter, upita ulitu maskando groups or maskando pages, upita ukukaseka kuti ma boss ladies akukokana. Upita kwakuti ukaseka kuti government akuti kaya kuti zatani kaya minister atana phanga zimene ziji. Sekani koma mukamaliza mudziganizire iniyo panoka. Mukayuza social media ija mopitirira muyezo, mosaziganizira iniyo kupindula kwanu kwa social media. Tizingokamba za umphawi. Ife ma youth ife ziko lili zitha. Tizikauti tukulowa pansi. Amene akukula azakhauti akumwalira sinangakula amamwalira. Komano ife azakhauti akutisira dziko losauka. Limene patoka sitizatha kulidzutsa. Koma panopa titakhala kuti talimbikira. Samangonyoza boma. Kodi inu government ingathandiza aliyese? Ndithu makolo athu akamabereka ana amamba afusa boma ndifandikhayi ndi ana 7. You see? That means the responsibility ya wina aliyense utengapo mbali kwa mwana amene ali naye, kwa mwana amene wabereka. Ngati makolo sangathe, iweyo ukakula, udziyang'ane nkuzifunsa kuti ndikhoza kuyambira pati. The guy from Neno, the one, ndani pacha, the name? Peter, right? Ineyo mazifunsa apo kuti ndikanakhala Peter ayo, ndilibe manja, ndilibe miyendo. Ine ndikana mapanga business olonjoyera zimene akupangazo. Ndadzikayikira kwambiri. Bweza numayima munsewu kupempha kuyimitsa pagalimoto achi. For ndilibe manja, I can't do anything. Ndilibe miyendo. Mwamuna kunyamula njwera, akuumba njwera. Chifukwa chani? Payekha akufuna kuti apushe moyo wake, asunthe moyo wake. Ife ya Chinyamata tili language ina yake kuti timayankhula, timadandaula ndiye timanyoza kwambiri.
komano ukakafika pawekha uzifunse uyang'ana pagawasi paja nkuzifunsa kuti ndikupita kuti kodi ine ndimafuna ndizathere pati basi that's it and ukanena kuti ineyo ndikufuna ndikhale ichi ndi chimene chimachitika. I will not tell you much about my background, but I'll just say ukafuna mtima kuti uyambe business umayamba business ndipo imayenda adi chifukwa chakuti mtima wako ukufuna kuti uyambe business and ukufuna kuti upindule. I started my business that was nepali wina amene sagira ntchito ali ndi nthawi amene my dear Zuja amapita ku office every day. I have money but I'm very busy and the other person doesn't work and in nthawi akhozopita ku Dar es Salaam. If you put these people together, the three of them, and ineyo nganinga okay, I'm going to put money. What my ideas are okay, these are the ideas for us to do business. I mean, Alibe ali nthawi jama ngokhala sapita office and okay, I will go ndikagule katundu amene akufunika. You understand? Then you share profits and all that. Apanga kumene mukupita nima 1 million zili ndinu. You understand? If you go out, if you want to spend it unwisely, you are going to be poor forever. Because I don't think someone is coming again tomorrow to give you another 1 million. Another thing is that your name has been publicized. Your neighbors knows, your friend knows. We know you. You have received 1 million kwacha today. So, tikakumana nanu next month. Kukuyangana sabato. Ansatu wa bwanji. Tufa tikakumana nanu. Tizita kuti pipi munseu mukandi 5 years ikubwelai. Ndrama imene hii as a seed, it can help you to find good connections in business. It can help you to grow, to know some people, to reach out to so many people. Kwa amene simunayambe ma business amene munangotipatsa business ideas, please musapange phuma ngati mene anenera Dr. Napoleon Zombe. Go sit down again. Review your business plan. Check where you want to do this business. As he has said, business menga agire kuchitipa. You can't do it maybe in Zomba. Business menga pange kuzomba, you can't do it in Nililonga. Mukangopita pano ni 1 million ukati ndikuti tu Agnes andidziwe anandikana chibwenzi. Tukuzane ndikuti tu Thomas tunde adziwanso amene uja. Mesa amati ine sinima chena isita ndikuatsika ndekuti kukagula kukaphoda kutani. My woo, I don't think kuti it will come back tomorrow. Nde kumene mukupitako ine I wish you all the best. Please, in 10 years to come or in 5 years to come, you should be able to give maybe 500,000 to someone to start up. The thing is to make this garden that we have introduced, the green garden that we have today, the plants that you are getting today, the seed that we are giving to you today, it should grow, it should multiply, so that tomorrow, mukateso kagawira antwena kuti nawonso akadzale seed ina ku garden kwawo ndi kuyitsirira. Ndinu amwayi posankhidwa. Sinativuta, it was really tough. But I don't know. Your names were just coming. We pick you, we pick that. So it was not easy. If you pray, then please pray hard again, because this is what the Lord has done for you. Before I leave the stage, I want to thank Ephraim Nyondo, West Kupita, and the whole team, family, especially my husband. He's been a great support. You know, sometimes I was a little stressed, like, I don't know what I should do. It's just too much. But then he was there. It's not just the money, the money that he added, emotional support, that's what I'm talking about. The family, Honorable Tony Galante, the wife, the diplomats team, Mr. Mtaliga, the GM, Mrs. Shitseko, Bishop Nobet, and who else can I recognize? Dr. Kadewa, and everyone who was there and is here and is going to be there. One thing I want to say about the youth. When I approached Ephraim Nyondo, you know, Ephraim Nyondo, the name is very familiar, is it?
he was with Mamona and the big nag down. Then he went low, is it? Then I approached him. He said, oh, I'm available. I said, oh, I have this project. I want you to help me to run here and there. When they started, some people, when they started seeing his pictures, I want to say this publicly, people approached me, media people, his friends, telling me how bad he is, how bad he has brought down the other boss that he had. I told you, is it? I told him. I say, your friends are saying this. This is how bad us Malawians we are. When we see someone doing better, it's that if takunchito kuti kamutetsera ntchito tikakamba za background yake tikakamba chiti chonse choyipa chimene tikudziwa cha munthu amene kuti anchose ntchito tizivutikira limodzi. Ndiye ndikukuuzani kuti tikamapanga zimene zijazo in secret, in heaven it's recorded. Then it comes back to you. If it's not you, your children. So let's be careful. Tikamafunira nanzathu zoyipa. Chifukwa tonsefe, we are all trying, waking up. Sometimes you seriously feel like sindingate lero ndinofoka ku business ndingapite nungopanga ma losses nungotani. So many times that we can give up. But when we look back where we are coming from, we say, oh no, look how far I've come from. I'll still go today. So don't give up in everything. If you want a break, break. If you want to cry, cry yourself. Cry until you finish. Then wipe your tears, bath, put on your clothes, smile, go out and continue your businesses. You understand? So to other thousands of people that you did not make it, we still have those business ideas. We'll keep them, and if God permits, we will go through them again and maybe try to pick some in some months to come or next year or what. We'll ask God to guide us. So have a lovely day, and I wish you all the best. Thank you. Greatest support has been her husband. Mpinganjira. Thank you so very much, Dr. Tom Mpinganjira, for your support. It has been felt here clearly. Aside from the 18 that we're looking at, now we have 34 altogether with 1 million kwacha. Tukufuna kuti mutiwerutse munatilandira titafika koma pano tufuna so kuti mutibera. I can't blame them. Mina nanenera apesa kuti anthu akuba kunja kuno. Komano chimene ndinganenepo nchonera kuti Amalawi khanda akulu khanda nyamata phunzirani ulemu wa pa phone. Muphunzire. For some of them, it has cost them 1 million kwacha. Chifukwa chopanga mwano pa phone, kayankhidwe ka pa phone. Ena, monga munthu angangokubera basi kukufa kodi ine zina ndirakuti ine ndirakuti kumulalatira nthawi yomweyo kuba amaba choncho ali ndi njira zake mene amabera mpaka na nthawi maberedo. Ndiye ndifuna ndinene kuti bwana akujeni akunaiko muyikepo pa agenda pano ndithu kuti mayuthi muzaphunzitsa koma si mayuthi okha ndakuluakulu kuti foni izipasidwa tizipereka ulemu pa foni. Ndikuuzani palena akulira pano pamene aonera pa zodiac chifukwa choti ataitanidwa anayankhula za chipongwe. Ndiye basi anangopita to the next one on the list. Ndithokoze nthawi ino ndiyothokoza. Ndithokoze pano ndisintha kathokozedwe. Ndiyamba ndi APS, ndiyamba ndi akuboma. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu. Koma apart from everything else, kukhala pano full time. Anthu amene wanda anthu a busy full time kuyambira kumene tayambira kuja mpaka na pano. In your personal capacity ndikuthokozani. Komanso as a government representative ndithokozeso boma. Mukatithokozeraso kwa nduna amene tinene wakhala nawo koma alephera kubwera. Ndithokoze board chair a NICOM pepani kuyambirira kuja kuti zinachuluka koma it's never too late. Ndikuthokozeni mwabwera mwakhala nafe mpaka nakumaliza.
nde zijana nena minister a PS zichi sana nkule padera nde kuti ndikukhulupirira kuti Madam Triephornia ayankhula ndi anthu awo amene amagwira mwaona akubwera kuzagogoda because collaboration ndiyofunika. Business skills, even we don't have the ability to give business skills, koma mulindima bodies osiyana you manage that offer you have made is going to be taken up immediately through the ministry but also through NICOM. Mugaona tukugogoda tilandireni. Ndithokoze mami konkoloma Mr. Timangotchulana nangasi tisamachite okalambisana olokupasana maulemu osafunikira. Ndisanafika kumeneko, let me thank Credible Investments. You know, it's not about the amount of money. It's not about how much. It's about the intention, the intent. It's about the goodwill. It's about the love of giving, philanthropy. May God bless your business for what you have done. My amigo, I haven't forgotten. Actually, my wife is surprised to learn. I may have mentioned it, but yes, my amigo and my Amadi anali mesho, my mesho at University Dantuba. Ala ambalimo zantamino. And the business yao inali water board, plant ya water board. Anapeza order. Anakachita pichu kumene kuja ndopeza order ku plant ya water board. Anali drama. So kwa nini? Ndana bwera. Sindichula this nice. Koma zina zambiri nthawi imene. Koma hii taona kundilande kena kutaona chioffice temezi makhalira. Thank you very much. Words of wisdom. Ndipo ndinene chonchi. Muli akulu munomo. Enawo ndi ma MP mwana ngalande ali apo. Ineso ndaphunziratu. Of course ndapumako zina ndi zina mabusiness koma ndaphunzira. Kumva zimene anena malamiko, kumva zimene anena wapona. And I think everybody here has benefited. But not only that, thanks to Zodiac for making this live, because amala ambiri atani aphunzira taphunzira university mazidziwa. Thanks to Triephornia for availing this opportunity the whole nation has had. Thanks mamigo. Mwana wapona ndibafusa kuti kodi tikuendera iti. Tikuendera ya charity kapena tikuendera rate iti. Per hour kapena per second. Ndikuthokozeni. You are always in court. Or reading kuti Kupita ku court. Makanafe pano the whole day says bwana. Mulungu apitirize kudalitsa business yanu. Ndithokozenso ndasira ndalasipana kuzamalizira Dr. Napoleon Nzombe. Dr. Napoleon Nzombe ndi anzanga amene tachokera kosiyana-siyana, takula mosiyana-siyana, koma takhala tikupanga business kulimba nazo tu. Akamanena akuti anagona pa stage angonena example imodzi. I think mutapita kuti mwina pa YouTube pachani ma station yawo Zodiac mwina mukapeza ma interview akale tapita ali pa social media paja musakapange scandal leroka mukangopanga uje Dr. Nazombe mukamva zambiri amala wiso kuchuluka kuseka ndi kunyoza mateno ena mmendi kuyankhula pa Facebook pa uje nakupanga akunyoza kumango saukirabi palibe amapeza bwino cha mwano ndi kunyoza. You have to work hard, that's it. Osati kuti anthu akuchemere kuti amazowa kunyoza pa Facebook kapena pa chani. Ndithokoze Dr. Zombe Napoleon
Panova pano mmene tikukamba inenso sisi langa ngatilawo kungoti mwina langa nameta last week imvi basi wisdom ndi wisdom imene pamene papa sinditchula koma mungodikira poseda pompa mumva kuti apangaso china chache koma sinditchula zatchula okha nthawi ikakwana hotelo man-made lake maboti pamene pachenechani pakubweranso zina chifatu amanena kuti an entrepreneur is like a serial killer. Mukamtsekera apa amakatulukira pena. Mukamploga apa fama business watu timazunzika tu. Amauzidwa anthu kuti amene musachite nawo deal, amene omwakuti. Ndiye koma umapeza benjira ndithu ina yake kuti nanga ndipanga bwanji. Kumangokanda mutu kumayenda zinthu. Ndithokoze Dr. Zombe chifukwa choti Napoleon Zombe function yathu yaoneka ndithu kuti ndi function chifukwa kunabwera Dr. ndani Dr. Zombe bikuziko msele kwaziwa Mulungu apitize kudalitsani. Ndithokoze ena nonse amene munali pompano kuzakhala nawo ndikualimbikitsa anyamata athu. Zimatenga nthawi tu. Nagwira zaka ndimakambazulo nagwira ntchito zaka 18 kena kuyamba business nkupanga so business zinaso zaka 18 zinaso 36 ndikusiyano ntchito ndayambaso ma business enaso ekhaya siyayamba poseda pompa siriyo basi ngati wakuphandu samasi yakuphandu pakapezeka mwayi wina wa business ndizataniso ndizayambaso ndayamba ndithu ma business ena ananena ulimi kachani ng'ombe talowa monsemo tizoona kuti tilowa kuti. But what I want to say is kuti business ilibe changu ilibe kuti namba nsanga nde ikhala successful utakubwera lero munthu ndikhala ndi business yayikulu maamiko zolo li anali mu news kamwina satuluka lero news yale sinayiona amapereka 7.5 million kwacha mapereka kuti panja kumapereka donation 7.5 million kwacha akupereka donation nthawi imene anabwera kuzakongola ndalama pano tikupikisana mwina so wandipambanaso nde business imeneyo koma imafunika khalidwe I can summarize it khalidwe ndi mbiri yabwino. Pano tafika pano ndisana malizi ndithokoze Madam Triephornia, my wife. This idea ndinkaseka mina nkayamba ndimaseka tu koma zimene zitheka basi sana foke kumapeto kwake ndati no I think ndithandizepo mmene zimakhalira ndi business it's how you do business. I think I should do this and I was like no I think you're wasting your time. Koma it became a big reality like it is today. Ntima mene msasiye first of all kukhala ndi mtima ufuna kuthandiza anthu ena komanso osama give chifanthu aswamwa notu mmene inachitidwa announce imene ijanda malalata pa Facebook ine sindili pa Facebook amandionesa ndimamva chisoni kuti ndikhale pa Facebook khala ine sindingadayeso nthawi ndi Facebook here. It's time to make money or lose it. Yeah, give it up. Others thought kuti you are campaigning for what? Mundu utenga ndalama za mtumba kupasa mundu wina. Hey, it's not easy. Keep it up. We'll continue to support you. The government has said they want to work with you more. Taphunzira kuti mwina kungopita kwa PS tikumani kalanji nimafuna panga mwako titanipasa ninzeru to enrich this time around it will be better and more enriched. I think pali munasunga mphatso eti kwa anthu awiri atatu. Okay, ine ndikumaliza mbali yanga ndiye kuti no abwera a master of ceremony aja azachite wind up plasiso tuoneza mphatso koma ndikufunirani nonse zabwino ndikuthokoza nonse amene munabwera achibale ndichule mwapadera honorable Tony Ngalande
amalume ake a Triephornia and Mrs. Ngandi nda MP ku Baraka tipange recognize samango kuphonyani a table ina pali ma staff agent diplomats ka haya daima anthu akoneni mwabwera uzakhandi bwana anu angopanga representation diplomats ka haya ndi companies ya Madam Triephornia ndiye na nonse zikomo kwambiri Mulungu akudalitseni zaenda bwino tithokoze Mulungu zikomo. Hit him with a little ghetto gospel. Those who will. Zochitika zimenezi zimene anakonza ndithu Madam Mpinganjira, Madam Triephornia Mpinganjira kuno ku PICC kumene ndithu amapereka ndrama zina kwa achinyamata okwana 30 amene ndithu apasidwa ndrama zawo lero loma 1 million kwacha amene anapanga apply ku ntchito imene akugwira ndithu Mrs. Thomson Mpinganjira yonetsetsa kuti achinyamata amene ali ndi kuthekera kupanga business azipatsidwa ma 1 million kwacha ndiye poyambirira anapereka ndithu ma 1 million kwacha kwa achinyamata okwana 4 ndiye tikati tiphatikize onse ndi 30 alero achinyamata amene alandira ma 1 million kwacha kuchokera ku ntchito imene akugwira ndithu Madam Mpinganjira iyo imene akuti kuthandiza ndithu kuthandiza omwe alibe kuthekera kupita patsogolo. Ndiye tikumaliza motero tamva ndithu zimene zalankhulidwa panabwera akuluakulu osiyana business komanso aboma ndiye ena ambiri amene abwera kuno kuti ayankhulepo kwalimbikitsa achinyamatawa kuti chiyambi cha business chimayamba chonchi. Ndiye kuchokera kuno ku PICC malo mwa technical director athu David Chapita komanso ndithu IT technician amene anali kuno ndithu Kuma Rogers komanso technical director wakuno ndithu amene chakunyambo amene amaonetsetsa kuti mukuonera bwinobwino pa television ipo komanso makamera tinayi ndi samugwira mwendo komanso Flora Mairos. Ndi kuchokera kuno ku PICC ine dzina langa ndine Robert Kaluwa ndikufunirani tsiku lopambana komanso pitizani kuonera ma program.